Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ma jama'ana ala mawaidil Qur'an kama jama'ana fi hadhihi dunya ala maidatil Qur'an yajma'na yawmal qiyamah ala mawaidil jinan insyaallah ta'ala. Lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka ariqa wa anta lam tazal lidhalika ahla wa inna kitaballahi awthabu syafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythul fata yarta'u fi dhulumatihi minal qabri yalqahu sanal mutahallila hunalika yahdihi makilan wa Allah wa min ajlihi fi dhirwatil izzi yujtaba fahumul qawmu yalinahu wa bifadlillahi tasaidu wa li ghairillahi ma qasadu wa ma'al Qur'an fi garhin. Nas'alullah an yubarika fi hadzal majlis wa fil hadirin fi hadzal majlis wa fil qa'imina ala hadzal majlis wa yuqirra bihim 'ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, beliau memulai tausiahnya pada pagi hari ini dengan mengucapkan kalimat syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di hadapan hidangan Al-Qur'an, dengan harapan semoga berkumpul ini bisa bersambung sampai hari kiamat, sampai surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Beliau menyatakan bahwasanya Al-Qur'an adalah awsatu syafi'in yang akan bisa memberi syafaat kepada para pembacanya. Dengan Al-Quran akan menjadi sebaik-baik teman ketika kita berada di dalam kesendirian. Dengan Al-Quran kita akan bisa mendapatkan petunjuk dan arahan dari Allah Subhanahu wa taala, yang dimana disebutkan di dalam syair yang panjang tadi, yang intinya adalah para pendahulu kita, para ulama, para salafun saleh, tidak mungkin mereka bisa menjadi orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala kecuali menjadikan Al-Qur'an sebagai teman kesehariannya. Tidak mungkin para ulama terdahulu mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala melainkan kecuali selalu bersama dengan Al-Qur'an, dengan harapan semoga kita bisa mendapatkan keberkahan Al-Qur'an yang kita baca setiap harinya, dan majlis ini menjadi majlis yang diridhai oleh Allah dan diridhai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hani'an wa fawzan liman ta'allaqa qalbuhu bil Qur'an fi hadhihi dunya. Maka beruntunglah bagi siapapun yang hatinya memiliki ikatan yang kuat dengan Al-Quran di dunia ini. Wallahi as-sa'adatul haqiqiyyah hiya sa'adatul ittisal wal irtibat bil Qur'an. Maka perlu diketahui bahwasanya kebahagiaan yang hakiki ketika memiliki hubungan kuat dengan Al-Quran. Wal qalbul hayy haqiqatan huwa al-qalbu alladhi yaqra'u al-Qur'an. Hati yang hidup adalah hati yang memiliki hubungan dengan Al-Quran. Wal qalbu alladhi laysa lahu qira'atun lil-Qur'an huwa qalbun mayyit wa in kana hayyan. Dan hati yang mati adalah dia yang enggan membaca
membaca Al-Quran, dia yang merasa tidak punya kesempatan untuk membaca Al-Quran, walaupun jasadnya hidup akan tetapi mati. Qala sallallahu alaihi wasallam, la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harf, wa lamun harf, wa mimun harf, wallahu yudha'ifu liman yasha, wal hasanatu bi'ashrati amthaliha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, aku tidak mengatakan alif lam mim adalah satu huruf, melainkan alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Setiap satu kebaikan yang kita lakukan akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala berkali-kali lipat. Ja'a rajul ila sayyidina al-Imam Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Qala lahu, ya Ibn Abbas, inna qalbi asabahu al-ham wa asabahu al-gham wa asabahu al-dhiq wash-shiddah wal-kurba, fahalla dalaltani wa halla arshadtani ala ma yudhibu bihi Allah ta'ala hamma al-qalbi wa dhiqa as-sadri wa waswasa al-qalbi. Qala lahu Ibn Abbas, na'am, ama ta'lam anna ma yudhibu al-waswasa wal-hamma wal-dhiqa wal-ghamma min al-qalbi huwa al-Qur'an. Akhlid bil qira'at al-Qur'an yadhhabu dhalika anka kulluhu. Suatu ketika ada seseorang yang datang kepada Imam Abdullah bin Abbas, dan orang ini curhat kepada beliau, wahai Imam, sesungguhnya saat ini hatiku merasa risau, galau, was-was, tidak tenang. Mungkin ada petunjuk dari jenengan supaya semua itu hilang dari hati saya, dari perasaan yang gundah gulana ini. Akhirnya beliau menjawab, ya fulan, apakah kamu tidak tahu ada satu hal yang bisa menghilangkan semua kerisauanmu, yang bisa menghilangkan semua kegundahanmu, yaitu dengan memperbanyak membaca Al-Quran. Maka pesan beliau kepada kita semua, hendaknya kita untuk memperbanyak membaca Al-Quran supaya was-was yang ada di dalam hati, galau yang ada di dalam hati, kesedihan yang kita rasakan bisa hilang dengan barokah memperbanyak membaca Al-Quran. Thumma ayyuhal ahbab, Al-Qur'anu ghina'un wa qutun lil-qulubi wal-arwah. فمن كان قلبه لا يتغذى بالقرآن فحقيقة ذلك القلب ميت ليس فيه حياة، لأنه لم يؤثر ولم ينتفع بالقرآن أبدا. نسأل الله السلامة والعافية. Beliau mengatakan bahwasanya Al-Quran adalah konsumsinya hati dan arwah. Maka barang siapa yang tidak membaca Al-Quran, dikhawatirkan hatinya akan mati. Kenapa? Karena tidak diberikan konsumsi atau tidak diberikan makan. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala semoga hati kita selamat dari itu semuanya. Qala sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'an. Nabiyyukum Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu lakum, ya ummata Muhammad, iqra'ul Qur'an. Limadha ya Rasulullah naqra'ul Qur'an? Limadha ta'muruna ya Rasulullah an naqra'ul Qur'an? Qala sallallahu alaihi wasallam, اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه
Qala Sayyidina Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah, atadruna man ashabul Qur'an? Ata'rifuna man ashabul Qur'an? Qalu man ya Ibn Mas'ud? Qala sahibul Qur'an huwa alladhi la yamurru alayhi yawmun wa laylah illa wa qad qara'a juz'an min al-Qur'an. Hadha sahibul Qur'an. Wa anta idza taqra'u fi yawmika wa laylatika juz'an min al-Qur'an fa anta sahibun lil-Qur'an. Wa idza lam taqra' fi kulli yawmin wa juz'an min al-Qur'an fa anta ba'idun 'anil Qur'an. Nas'alullah al-'afiyata was-salamata min dzalik. Lancar nih. Nah, apa guna beliau fi uruh pesan, menyampaikan pesan yang disampaikan oleh Rasulullah SAW kepada umatnya, wahai umat Muhammad, bacalah Al-Quran, iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran. Akhirnya para sahabat bertanya kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah, kenapa engkau selalu menyuruh kami, memerintahkan kami untuk membaca Al-Quran? Rasul pun menjawab, karena Al-Quran pada hari kiamat nanti akan datang menjadi pemberi syafaat di ashabi, kepada teman-temannya Al-Quran, ashabul Quran. Akhirnya diriwayatkan oleh Al-Imam Abdullah bin Mas'ud, siapakah yang dimaksud dengan ashabul Quran? Siapakah dia yang berhak menyandang gelar ashabul Quran? Beliau mengatakan, orang yang berhak mendapatkan gelar ashab yang akan mendapatkan syafaat nanti barokahnya Al-Quran adalah dia yang di dalam satu harinya tidak berlalu pagi dan petangnya kecuali sudah membaca 2 juz Al-Quran. 2 juz Al-Quran, kata beliau. Jadi kalau kita dalam sehari tidak baca 2 juz Al-Quran, bisa jadi kita jauh untuk bisa mendapatkan gelar tadi. Qala Sayyidina Ibn Ata'illah As-Sakandari alaihi rahmatullah wa alaihi ridwanullah tabaraka wa ta'ala, atadruna ma qutul qulubi wa hayatuha, atadruna bimadha tahya al-qulub, atadruna bimadha tataghadha al-qulub. Qalu wa bima ya imam? Qala lahum al-qulubu la tataghadha illa bil-Qur'an, faman laysa lahu qira'atun lil-Qur'an faqalbuhu ja'i'un wa in kana at'ama batnahu al-at'imah al-mutanawwi'ah, walakin fi haqiqatu amrihi anna qalbahu ja'i'un lam yatanawal ta'amahu wa huwa al-Qur'an. Al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari beliau pernah mengatakan, apakah kalian tahu apa makanan pokok untuk hati ini? Beliau menjawab, hati ini makan, tidaklah hati ini mengkonsumsi sesuatu kecuali dengan membaca Al-Quran. Jadi kalau ada di antara kita yang dalam seharinya tidak membuka mushaf, tidak membaca Al-Quran, walaupun perutnya penuh dengan makanan-makanan yang mewah dan bermacam-macam, akan tetapi tidak membaca Al-Quran, maka pada hakikatnya hati tersebut adalah hati yang lapar. Hadihi al-hayat al-haqiqiyah. Al-hayat al-haqiqiyah hiya an takuna daiman ma'al Qur'an. وسمعنا في وصف المتكلمين فهم القوم الذين يهدون ولغير الله ما وصلوا ولغير الله ما طلبوا ومع القرآن
jawani daiman ma'al daiman muttasilina bil Qur'an. Ya ahbab, wasala ببعض من الصحابة أنه صار من شدة كثرته بقراءة القرآن إذا أراد أن يدخل إلى الحمام جاء بالحجر ووضع الحجر في فمه. لماذا؟ لأنه يخاف أن يتفلت لسانه في الحمام بقراءة القرآن. ما يستطيع يصبر حتى لحظة من قراءة القرآن. Suatu ketika ada sebuah kisah inspirasi untuk kita semua. Ada seorang sahabat yang hidup penuh dengan Al-Quran, kesehariannya penuh dengan Al-Quran. Bahkan ketika beliau ingin masuk ke kamar mandi, beliau sengaja meletakkan batu ke dalam mulutnya. Karena kenapa? Ketika ditanya, wahai sahabat, kenapa jenengan kalau masuk ke kamar mandi naruh batu di mulutnya? Beliau mengatakan, saya takut keceplosan. Soalnya kalau saya keceplosannya membaca ayat Al-Quran, keceplosannya membaca Al-Quran. Saking menjaganya, saking kuatnya hubungan sahabat itu dengan Al-Quran, tidak ada yang keluar dari mulutnya kecuali ayat-ayat suci. وهكذا يا أحبابي عندنا واحد من العلماء في حضرموت، أحد من العلماء في حضرموت في تركه، ماذا يفعل؟ من شدة امتزاج قلبه وروحه وجسمه بالقرآن كان عنده خادم يخدمه ويدلك له قبل أن ينام، يدلك له في كل ليلة. فقال له فلما دخل جاء الخادم إلى ذلك الشيخ قال له يا ولدي ابدأ في التدليك وإذا رأيتني نمت فاذهب أنت ونم. قالوا مرحبا يا سيدي. استيقظ الشيخ قبل الفجر يريد التهجد، وجدت هذا الخادم لا يزال يدلك. الله أكبر، أنت لماذا لم تنم إلى الآن؟ قال له يا سيدي أنت قلت لي إذا أنت نوم أنا أذهب إلى النوم أيضا، ولكن أنا منذ أن جلست عندك وأنت تقرأ القرآن إلى الآن حتى وهو نائم tidur Quran, حتى وهو في حال النوم يقرأ القرآن، ونحن في حال اليقظة ما نقرأ القرآن، فكيف نقرأ القرآن في النوم؟ Ada seorang syekh mulai maturanikan kiai, seorang kiai tadi saking mendarah-dagingnya Al-Quran kepada beliau punya ridho dalam andi kebulan yang tugasnya untuk pijat. Jadi malam itu beliau dipijat oleh santrinya dan berpesan, "Cok, nanti kalau saya sudah tidur, kamu balik ke kamar." "Oh siap kiai." Akhirnya dipijat sama santrinya, dipijat sampai waktu tahajud, dan kiainya bangun tahajud kaget. "Kamu kok masih di sini? Kan saya nyuruh kalau saya tidur, kamu balik ke kamar." "Gimana saya mau balik kiai? Oh sampai masih baca Al-Quran, sampai tidur ini masih baca Al-Quran, sampai tidur ini membaca Al-Quran. Saya takutnya sampai ini tidak tidur karena masih membaca Al-Quran." Beliau bertanya kepada kita, ini yang tidur baca Al-Quran, kita yang tidak masuk.
Gimana kalau tidur? Yang bangun aja gak baca, apalagi yang tidur. كيف رأيتم يا أحبابي هؤلاء؟ أرأيتم هذا الاتصال الحقيقي بالقرآن؟ نحن ربما الواحد منا لو قرأ في يوم 4 صفحات 5 صفحات كل من لقيه من أصحابه يقول أنا قرأت 5 صفحات اليوم، حتى أعمالنا ليس فيها إخلاصا لله تعالى. فكيف نريد أن يقبل الله أعمالنا ونحن لا نخلص فيها؟ قال سيدنا الإمام الحداد: لا يقبل الله أعمالا يريد بها عاملها غير وجه الله فاجتنبوا. لا بد يا أحبابي أن نخلص العمل لله، أن يكون لنا حسن الاتصال بالله تبارك وتعالى، وأن نكثر من قراءة القرآن. يا أحبابي بيوتنا تبكي، أتدرون تبكي من ماذا بيوتنا؟ تبكي لأنه غاب فيها القرآن. كم من واحد ما يقرأ القرآن في بيته إلا في رمضان، وكم من واحد لا يقرأ القرآن في بيته حتى في رمضان ما يقرأ القرآن. إن قرأ شيئا من القرآن قرأه في المسجد وبيته لا يقرأ فيه القرآن. قال صلى الله عليه وسلم: البيت الذي لا يقرأ فيه القرآن كالبيت الخرب، يعني مثل البيت المكسر، وإن كان ما شاء الله عمارة جميلة وجيدة وكل شيء ما تنفع، ليس في بيت القرآن فهو خير. Kemudian beliau mengajak kepada kita semua untuk muhasabah. Sejauh mana hubungan kita dengan Al-Quran? Jika dibandingkan dengan ulama-ulama kita, jika dibandingkan dengan guru-guru kita, itu mungkin sekarang jauh sekali. Mungkin sehari ada yang bisa baca Al-Quran 4 halaman, 5 halaman, dan dia merasa bangga dengan itu semua. Padahal jika dibandingkan dengan ulama-ulama kita terdahulu, sangatlah jauh. Dan beliau berpesan dalam mengerjakan semua amal-amal saleh, jangan lupa untuk ikhlas, jangan lupa untuk semata-mata kita mengamalkannya, mengerjakannya untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pesan daripada Imam Al-Haddad adalah Allah tidak akan menerima semua amal yang dikerjakan oleh hamba-hambanya kecuali untuk mendapatkan ridha Allah, untuk mengundang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian beliau mengatakan sebenarnya rumah-rumah kita saat ini semuanya menangis. Menangis dari apa? Menangis karena rindu mendengarkan lantunan Al-Quran yang dibacakan oleh penduduk rumah tersebut. Rumah yang tidak dibacakan Al-Quran di dalamnya bagaikan rumah yang roboh, rumah yang rusak, rumah yang tidak berpenghuni. Walaupun bangunannya mewah mentereng, akan tetapi jika tidak ada Al-Quran yang dibacakan di dalamnya, itu seperti rumah yang rusak atau tidak layak untuk ditempati. Kemudian pesan beliau adalah hendaknya kita untuk mulai saat ini bertekad dan niat menjadikan Al-Quran sebagai teman keseharian kita. البيت الذي لا يقرأ فيه القرآن كالبيت الخرب، قال صلى الله عليه وسلم. والبيت الذي يقرأ فيه القرآن يتراءى لأهل السماء كما تتراءى النجوم لأهل الأرض. البيت الذي يقرأ فيه القرآن لا يدخله الشيطان. البيت الذي يقرأ فيه القرآن لا يدخله الجان. البيت الذي يقرأ فيه القرآن يكون محفوظا من الرحمن.
Iqra'ul Qur'ana fi buyutikum. Ij'alu li buyutikum nasiban min qira'atil Qur'an. Ijlis. Ij'al laka waqt fi kulli yawm walau nisf sa'ah. Ijlis ma'a zawjatak, ma'a waladak, ma'a ahlak. Iqra' ma'ahum al-Qur'an. فوالله هذه التربية الحقيقية أن تجعل في أولادك القرآن خير لك من أن تذر لهم الأمر. اجعل لهم القرآن، علمهم القرآن. Kemudian pesan beliau selanjutnya adalah yang perlu kita ingat sabda Nabi Muhammad SAW, rumah-rumah yang dibacakan Al-Quran di dalamnya itu akan dipandang bercahaya dan bersinar oleh penduduk langit, sebagaimana penduduk bumi melihat berkilaunya bintang-bintang di malam hari. Maka rumah yang dibacakan Al-Quran di dalamnya itu bercahaya yang dipandang oleh penduduk langit. Rumah yang dibacakan Al-Quran tidak mungkin akan dimasuki setan, tidak mungkin akan diganggu oleh jin. Rumah tersebut akan langsung dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang tadi yang belum diterjemahkan adalah kita sekarang mungkin jarang membaca Al-Quran. Bahkan nanti masuk bulan Ramadan pun dikhawatirkan kita tidak membaca Al-Quran. Syukur-syukur di dalam bulan Ramadan kita diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membaca Al-Quran. Dan arahan beliau adalah untuk kita semuanya ijlis Al-Quran. Luangkan waktu kita untuk duduk bersama dengan Al-Quran. Ajak anak istri kita, anak-anak kita untuk duduk bersama membaca Al-Quran. Inilah tarbiyah yang baik. Inilah tarbiyah yang sesungguhnya. Inilah tarbiyah yang lebih mahal, lebih berharga daripada kita memberikan anak kita, istri kita harta yang melimpah. La budda ya ahbabi an nusliha ma bainana wa bain al-Qur'an. La budda an narji'a ila al-Qur'an. Fa wallahi la nasra lil Islam wa la lil muslimin illa idza tamassakna bil Qur'an. Idza nahnu tamassakna bil Qur'an intasarna ala kulli al-a'da. Wa idza nahnu ba'udna 'an al-Qur'an intasara 'alaina kullu shay'. إذا نحن في بعد عن القرآن فوالله لا فوز ولا نجاح ولا حياة حقيقية أبدا إلا بالقرآن. Jika kita berpegang teguh dengan Al-Quran, maka kita akan menang menghadapi siapapun. Akan tetapi ketika kita jauh dari Al-Quran, kita yang akan dikalahkan. Tidak ada kemenangan dan keberhasilan kecuali kita mau dekat dengan Al-Quran. يا أحبابي هذا المجلس يختمون القرآن في كل أسبوع مرة. بارك الله في المجموع وبارك الله في هذه الجهود، وأرجو الله تعالى أن يحشركم مع أهل القرآن يوم القيامة. أرجو من الله وأسأل من الله أن يحشركم يوم القيامة في زمرة أهل القرآن إن شاء الله تبارك وتعالى. Dan beliau merasa senang ketika mendengar majlis ini, kegiatan yang berlaku di majlis ini dengan hatam Al-Quran setiap minggunya, setiap waktunya hatam Al-Quran. Dan beliau berdoa semoga semua yang berada di majlis ini daripada pengurusnya, anggotanya, di hari kiamat bisa berkumpul dengan para ahli Quran. وما دام ختمكم للقرآن في كل أسبوع فهذه المنطقة محفوظة بالخير إن شاء الله. Selama majlis ini menghatamkan Al-Quran dan kegiatannya setiap minggunya, maka insya Allah Pamekasan dan Madura secara umum akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena keberkahan majlis ini. جاء في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم إذا ختم الإنسان القرآن في الصباح
istaghfara lahu 70,000 minal malaikah ila al-masa. Wa idza khatama al-Qur'an fil masa istaghfara lahu 70,000 minal malaikah ila as-sabah. Fama a'zama hadha al-khair. Fahani'an istighfarul malaikati lakum fi hadha al-yawm wa antum takhtumuna al-Qur'an. As'alullah an yaj'ala fikum al-khaira wal barakata insyaallah ta'ala. Ketika kita mengatakan Al-Quran di pagi hari, maka apresiasi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah menyiapkan 70.000 malaikat yang akan meminta ampun untuk orang tersebut sampai petang hari. Dan jika kita mengatakan Al-Quran di petang hari, di malam hari, Allah menyiapkan 70.000 malaikat juga untuk beristighfar untuk dia sampai pagi hari. Dan beliau berdoakan semoga semua yang ada di majlis ini mendapatkan keberkahan dan kebaikan. As'alullah ta'ala lakum kamal at-tawfiq wa kamal al-barakah insyaallah ta'ala. Wa nakhtimu majlisana bi da'awatin mubarakah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'alil Qur'anal 'azim rabi'a qulubina
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Cukup sekian kita pula sebagai penerjemah yang tentunya kekurangannya khususnya ada para masyayikh Idris Al-Qadir Kalimah Sebagai Balas Jamas saja. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.